الله أكبر، الله أكبر. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Рузма какала хадуб къалъул как баялъул хӀакъалъулъ имам ШафигӀияс абун бугищ? Имам ШафигӀияс абун буго гьеб Китабу Ум, Уммил абулеб тӀехьалда, кӀиялеб томалъул 385-абилеб страницаялда. Амма гьеб кинаб къагӀидалдаха бугеб, имам Рамлица, мекъи ккола гьечӀунан, имам Рамлица абуна доб, имам ШафигӀи Багъдадалде жаниве вачӀана, Багъдадала имам ШафигӀи жаниве лъугьараб мехалъ лъабго машкӀид букӀана как балеб, имам ШафигӀияс рузма какги бан, къалъул как бачӀо. Гьелцингиги имам ШафигӀил мазгьабалъул гӀалимзабаца абула буго, хӀажатги гьечӀого машкӀид бан бугонани, ай, хӀажатги ккун машкӀид бан бугонани, гьениб рузма какала хадуб къалъул как баларо, щай гуронани имаму ШафигӀияс бачӀо. Амма хӀажатги ккечӀого машкӀида ран ругонани, гьеб мехалъ кколила абула буго имаму ШафигӀил мазгьабалда. Хадуб ФатхӀул ГӀалламила абураб тӀехьалда хъвала буго, рузма какала хадуб къалъул как баялъул хӀакъалъулъ, гьеб букӀуна лъабго батӀияб, тӀадабги букӀуна, сунатабги букӀуна, лъикӀабги букӀуна, хӀарамабги букӀуна, ай, рузма какала хадуб къалъул как базе. ТӀадаб букӀунеб мех буго, цогияб машкӀидалда нилъеясан цебе как бан бугонани, ай, рузма как бан бугонани, нилъеца къалъул как бала долда хадуб. КӀиабилеб лъикӀаб букӀуна рузма какала хадуб къалъул как базе, нилъецада дозда рузма как бан, тӀоцебе банали лъала гьечӀонани, лъабабилеб хӀарамаб бугеб буго, ай цо машкӀид гуронани гьечӀо росулъ, ялъунани жинцаго бищун цебе рузма как бан букӀин лъана, гьесие уже рузма какала хадуб къалъул как базе хӀарамаб буго, гьедин буго имам ШафигӀил мазгьабалда. Амма имам вугонани, ай, цо городалъул, шагьаралъул бетӀерас имамлъиги гьабун, шаргӀалда букӀунеб куцалда как банани, гьев имам вугеб машкӀидалъул как рикӀкӀунела абула буго рузма как. Амма цоги-цогияб мазгьабалда, например, имам АхӀмадил мазгьабалъул гӀалимзабаца, гьанже современникаца Саудиялда ругел Ибну Базица, рахӀимагьуллагь, Албаница, цоги-цоги гӀалимзабаца къалъул как рузма какала хадуб бай бидгӀалъун гьабуна. Ай гьеб масъала буго жинда жаниб гӀемераб хилаф ккараб.